fy enw I yw Amazing Alex. Yn y fideo olaf, nath fi marw achos nath I ddim gwybod nath mini zombie fy lladd fi. Ond na I trio just gael y word o fyma. Mae hwnna'n dda, dwi wedi ffeindio tree sapling a rwan dwi gallu gwneud y tree farm yn fy tŷ. So na I just gael y word yma. A na I mynd I tŷ fi. So dwi ddim gwybod lle mae tŷ a mae hwnna ddim yn dda. So, wel, dwi'n gwybod lle mae o, ond dwi ddim gallu ffeindio fo. A mae hwnna ddim yn dda. So, na I just mynd I fy tŷ. Os dwi'n gallu ffeindio fo. So, mae hwnna'n mynd I take a while. A nath fy pethau, nath fi lwsio nhw, a mae hwnna'n dda. Wel, dwi ddim wedi lwsio nhw, ond dwi gallu, os dwi, ddim yn mynd I tŷ fi yn quick iawn. So, na I just mynd I tŷ fi yn quick iawn. Na I just cerdded achos dwi eisiau fy hunger. Dwi ddim eisiau lawr, so iawn. Na I mynd. Just mynd. So, dwi'n meddwl yn y fideo yma, na I just mynd I gael fy pethau a just meinio a gwneud fy tree farm. So, dwi'n meddwl na I just gwneud hwn yn y fideo yma. So, nath fi just gael syniad achos dwi hefo 2 maen a un o'r maens mae na dwi ddim yn defnyddio. So, a mae na torches yn y maen yna. So, na I just torri y torches a wedyn mae'n mynd yn fod yn dark. Ond na I dal blocio fo I fyny, wedyn na I ddim marw. Fel nath fi marw yn y fideo yma. So, na I just mynd I tŷ. Dwi'n meddwl mae tŷ fi rwle fyma. Mae e fyna. So, mae hwnna'n dda. Na I just mynd I tŷ fi. So, oedd na mini zombie fyna, so na I just mynd I lladd o, achos dwi ddim licio fo. Lle mae o? No. Dwi'n mynd I gael ei lladd munud. Na. Dim torch. Dwi'n mynd I ddim gael ei lladd. Ond na I just mynd I lawr I fyna a gael y torches o fyma. So, mae na just 2, so na I just gael torch yma. Wedyn gael torch yma, ond na I just gael fy pethau gynta. Lle mae o? Na I just gadael hwn fyna. Nath fi gael fy pethau, ond lle mae 2, mae nhw fyna. So na I just roed fy armor ar. Lle mae helmet? Dwi ddim hefo fy helmet. Na. Mae o fyma. Mae hwn yn dda. So na I mynd I blocio hwnna I fyny. Quick. Iawn. Cyn bod y mobs sponio. Quick. Dda. Mae digon o golaf yma. Na I just mynd I lawr y meinio. Mae hwnna'n mawr.
gwneud. O ia, gwneud fy tri ffarm. Dwi'n meddwl na I jyst gwneud o fyma. Jyst meinio peth mawr. Dwi'n meddwl mae angen o fod yn gola. So na I jyst roed hwn fyna. Wedyn gael pickaxe a torri hein. So ia. Roed fy dirt yn fyma. Fel hyn. Wedyn pan mae hwnna'n tyfu, na I gael wood allan o fo. Wedyn dwi'n meddwl na I gael saplings allan o wood yna. Ti'n meddwl mae o'n tal i fo? Ie, na I jyst meinio hwn I gwneud o yn mwy tal. Achos mae o ddim yn gallu tyfu. Os mae yna ddim yn lle I fo I tyfu. So na I jyst torri hyn. Ie. So, lle oedd fi'n meinio? Na I meinio rhywle. Be di hwnna? O na. Zombie. Na ti. Na. Yes. Damn. Na I oed hwn I pethau ddim sbonio, achos sut nath hwnna sbonio? Dwi ddim gwybod. Ond ia, so mynd I fyma, gweld sut mae coed yn mynd. Tyfu. Pan mae o ddim yn tyfu? Mae efo lle. Yeah. So now I just new home. Yeah. Ydy o hefo lle rwan? Na just aros I fo tyfu. Dwi ddim hefo lle I meinio, so na I just dechrau meinio fyma. So yeah. Meinio. Yeah. Meinio. Meinio bob dim o fyma. O na. Ia. Dwi'n meddwl oedd hwnna yn silverfish stone. Achos dwi'n mor scared o silverfish rwan. Dwi'n meddwl na I checio nhw. Na. Mae nhw ddim yn silverfish stone. Na I just checio nhw. Na, dim silverfish stone. Just try nhw. Yeah. Do. Yeah. So now I just beds in
Fessin. Hein. Ja, die komt bij niet. Ja, doe je wat. Pam mae o ddim yn tyfu? Tyfu. No. Just gwneud ein I mewn I wooden planks. So yeah. Mae hein ddim yn silverfish stone. Na, so na I just minio fo. Yeah. Checio fo. Do. Meinio. Do. Dwi ddim wedi dweud yn beth. So na I just meinio. Meinio. So checio os mae yna silverfish stone. Na. Meinio. O na, nath o torri. Ond dwi just hefo un arall. Yeah. So, na I roi torch I lawr. So yeah. Na I gael dance break. Do. Dance break. Do. Dance break. Yay! Dwi'n licio dance break. Dance break. Yay! Boogie! Woo! So na I mynd nôl I meinio. Yeah. Oh yeah. Just meinio. Yeah. Do. So yeah. Yeah. Dwi wedi checio fo. So yeah. Cario ymlaen I meinio. Yeah. Yeah, so na I just meinio. Yeah. So na I just gadael o fama, so ta-ta!